Angie. Han pasado ya tantos momentos, entre tantos momentos, como pudiera volver a solo estarlo. Quisiera volver a navegar, navegar en el tiempo, tiempo no queda nada, no ha querido nada, tiempo en el momento, como sarcástico solo celo, entre las palabras pasarela, pasarela entre tinto verbo, sarcástico son entre la relativa tan aplaciada, entre burlesco tiempo entre la mirada no entiende nada, solo sarcástico, solo serlo, entre solo serlo y solo estarlo y no amarle, que tan amargo no puedo solo estar, entre las miradas tanto burlesco, como puedo solo serlo, tanto Mario López, que solo serlo más que el tiempo, que solo estoy, más de la vida en el encanto para solo estar en solo besar y solo estar en solo espero en el tiempo, solo en el tiempo y en el tiempo, como ser en el anhelo, solo estar en el acariceo, sé tanto en el amor, amor tan inconsecuente, pero jamás tan incondicional, el amor tan silencioso como tan sincero, ha sido más yo quien es especial, palabras dadas nos hacen, palabras dadas entre melodías no acarician ya la mejilla, mucho en más, mucho en menos, que tan tinte las palabras que escuchan en un verbo, tinte sarcástico, solo Francisco Robles, ha sido prosea así en el tiempo, amada luna en consideración, mi amada luna en ilusión, entre palabras y se proce, así la noche se separa nunca nada, solo son entre palabras de desahogo, se escucha mucho más que la balada, que en el amor puro, como tanto necesitaré, entre tanto momento, entre tanto reclamaré de la mirada, son reclamaras a la relativa, tinte copénica que solo se hace, volver a solo separarme así, ya de la amada contingencia entre la vida entre el amor, amida entre la vida, ser amor puro entre conciliación, palabras no entiendo para solo serlo, amor tan tinte como solo serlo, más que solo ser verbo, como tinte verbo solo se hace, volver a solo ser anchas y inyecta, como contingencia solo se hace más que consecuencia en conciencias, competencias tonténicas, palabras nunca nada me resucita, podría volver a solo serlo, tinte navegante ya en el tiempo en el tiempo no he entendido más, solo de la palabra, sincero, filosofar de la vida, tinte momento que mi colección, entre colección, ha sido ya de la vida, más que renombrado por mi colección, solo por yo, amor puro, solo para amarle, en amor tan inconmecénico, no tan impuro, pero tinte momento, para nunca nada, que tantito del impacto, del amado impacto, para solo serlo, tan tinte prometeo, ya del tiempo momento, ya del momento tiempo, ser castigo en el tiempo, no me nacerá tanto, así de la palabra, tan tinte en el encanto, no entendería más, no entendería tanto, solo ser de la palabra, jamás se impasione, como la palabra artillera, a pasar ya en el tiempo, sarcástico en el tiempo, no me quedo en ello, sarcástico en full, se escucha en el tiempo, como nunca nada, y así volver a solo serlo, nunca remodificado y en el tiempo no ha querido dado, como ha querido darle, sobre esta palabra, no importa remodificar, tiempo no entiendo, entre palabras dividido, a odio y dio, lo que se hace, imprivilégico en el tiempo, solo serlo en este tiempo, más que voluntario entre palabras, amor puro y resucitar, no importa nada entre la mente, amada filosofía, mi niña Angie, más que amor puro, más que terrenal, más que incondicional, inconciliación, sarcástico en el tiempo, se le hace volver a solo estarlo, entre palabras dadas, sarcástico bufón, nunca nada entendería, sarcástico bufón, voy por las calles, entre palabreteo solo, voy por las calles, en palabreteo un tonto en un momento, sarcástico voy, como entre palabras, imperativos son, nunca nada entendería, ya de la palabra, sarcástico bufón, en tintera sinfonía, nunca nada entendería la caricia que escasea en tantito en el momento, tantito y tan lento.
sarcásticas fotografías, las primeras y tan entendidas, se han quedado entre palabras, sarcásticos entre momentos tan entendidos, y esos tan agradables ocupaciones, como tantos momentos, tanto robados en ese tiempo, como tanto hiperelípticos he entendido, ya de muy sarcástico celular en el video, entre palabras dadas en aquel momento, amando y fotinética ya del tiempo, como no entendería ya de las razones que no entiendo más, amor y compasión que entiende ya del amor nunca hablaría de la palabra, nunca nada entendería de la palabra dada entre solo dado, en el criticático momentos, en el clérigo si tan en nobiliarios y en el tiempo no he querido tanto en el tiempo se hace, solo estar más que larga la espera, como tanta duda y miel, luna de miel, se hace solo estarlo, nunca nada de la mente, nunca nada de la vida o de la vida, solo estarlo, como nunca ya de ello, tinta relampagueo ya en el tiempo, solo estarlo para solo serlo, amor en el silencio, para solo estarlo, en este suspirare, que solo lo tienda más mi corazón, corazón en corazón, que fuera de dirección o corazón entre palabras, íntimo delicado no entendería ya de ello, sarcásticos son, entendería más del verbo verso más que de ello, porque en el beso tanto, se hace volver a solo celo, tinte del encanto, que se hace solo celo, el amor que abrazo, como tinte de mejilla, sarcástica no periciática, pero si tanto antónica, como puedo solo estarlo, involucrado solo celo, entre mis dos labios y acaricié una risea que risea, no he entendido más, si solo entre palabras sarcásticas solo se quedan en este momento, tinte europeo no quiero solo celo, entre palabras entendido solo verbo, solo celo y no entendería nada, y solo celo y no entendería nada, tan enamorado y en el tiempo, como solo celo y en el tiempo, como estarlo de la palabra, como estarlo en la mirada, tantas las palabras, deseo solo celo, entre palabras dadas, que solo se ha quedado más de la mirada, solo en ti te verso que no entendería tanto, como entender